I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Tokona te rangi i runga nei, tokona te papa e takoto nei. Ka puta ko te wai ao, ko te ao mārama, ki e wa mauri ora. Koira i tīmata ngā kōrero māku. Ko tēnei o ngā tauparapara. E aro atu ana ki te rangi, e aro atu ana ki te papa, e aro atu ana ki te ao mārama e tau nei ki runga i a tātou, ki te ao tangata. Anei ko tātou te mōreutanga mai o rātou mā kua rere ki te pō, ka tika rā kia miia a Aitua. Ngā tini aitua o te wā, o te ao, o te motu, o ngā rohe. Tēnā koutou ka rere atu nei ki Matangireia whare. Ka hoki anō rā koutou ki tua o Tāwauwau, oti anō ki te pae o Maumaara, ki te pae o Maumaara tau ai. Kai te tangi, kai te tangi, e tangi ana. Kia wāi e au ko ngā iirangaranga o Tamanui-te-rā ka mihi kau ake ai au ki tātou e rērere nei, e takatū nei, e tū nei, e tau nei i te mata o te whenua. Ko te mauri me tau atu rā ki runga i a tātou katoa, ko te mauri o te ora, e ia aku rangatira, tēnā koutou. Tēnā koutou, nau mai rā ki tēnei ki Pupuka Te Wānanga e tū nei. E kōrerotia ai, ko ētehi o ngā kupu kōrero a rātou mā, kua nui ki te pō. Nā runga i tērā, nau mai koutou e te nui kia piri, nau mai rā koutou e te rahi kia tata, tēnei au ko te manu kori mako e mihi ake nei, e mihi ake nei, e mihi ake nei, tēnā koutou, mauri, mauri ora kia tata. Kāti, ko te wāanga tuatahi, pērā i ngā wā katoa, koia tērā ko tā tātou nei waka taukī. Nā, ka aro atu au ki te whanaunga nei, ki a Hēmi Sundren, ā, koia tēnei ko tētehi waka taukī ku waka tangi ia i mua, engari ka ua ruku o unu kē au, ā, i ngā kōrero ku kōrerotia, ā, i mua rā. Nā runga i tērā, ka Tika kia aro taketake atu rā ki a koe e Hēmi, kei a koe te wā. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko tō tātou nei kōrero tuku iho i te rangi nei. Nā, ko te pō te kaihari i te rā, ko te mate te kaihari i te ora. Tēnā koe, Hēmi. Whakamārama mai ō whakaaro mō tēnei kōrero. He kupu whakahau tēnei i puta mai te wā i a Te Witi rāua ko Tohu i Pariaka. Kia puta i te mate, kia kite ai he ora mō rātou kei mua i te aroaro. Kaua tātou e noho ki roto i te pouritanga, kia puta atu ki te whai ao ki te ao mārama. Koia, ko te pō tonu te kaihari i te rā, ko te mate te kaihari i te ora. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. E taku oa wanaunga, e Emi, tēnā koe. Āna, tēnā koe i ēnei kupu a ngā poropiti. Te wā tonu i a Te Witi o Rongomai rāua ko Tohu Kākahi. Āna, e kōrero ana ā, i ēnei kōrero, āna, mō te, mō te ora, mō te mate. Mō te ora, mō te mate. Nā, ko tāku hei tāpiri ake ki ō whakamārama, rangatira nei ō whakamārama. Ka titiro au ki te wā i puta ai tēnei o ngā whakataukītanga kōrero, ka titiro hoki au ki te kaupapa, ko te ora, ko te mate. Na, ko te wā ko ngā tau 1860, aʻu atu a mo ki nāianei. Ā, nā, tērā wā o te 1860, 60, koia tērā te wā o te pāwera nui, koia tērā te wā o te muru me te raupatu. E iri ana te raupatu i tērā wā ki runga i tō tātou iwi, nō reira he nui te mate. Nui te mate. Mate o te whenua, mate o te tangata, ā, ērā āhuatanga katoa i pātuki ki ō tātou mātua. Nō reira ko ngā whakaaro o ngā paake, oti anō ngā poropiti o tērā wā rā, koia e uru atu ana ki roto i ngā āhuatanga o tō rātou nei wā, o tō rātou nei ao. o tō rātou oranga tonu. Nā, koia i tikina atu ko Tama-nui-te-rā, koia i tikina atu ai ko te mate, ā, koia, ā, e kōrero ana i roto i tēnei kōrero mō te manako, te tūmanako, nē. E kupu akiaki oki kei roto, nē, inā tātou ki te kore tūpato, ana ka kawea anō tātou ki te ao wairua. Nō reira, e akiaki kei roto, e tohutohu kei roto, e kupu manaaki kei roto, e whakamārama ana i te wā, e whakamārama ana i ngā mahi kino tāwai a tauiwi i a tātou, i runga i ō tātou ake whenua. I runga i ō tātou ake whenua nei. Nō reira, ko te whakaaro tāku ka wāia i konei, ko te whakaaro o ngā tupuna o taua wā rā, ko te whakaaro o rātou mā nō roto ana mai o tērā wā, anā, ko te pō te kaiari i te rā. Arā, ko te pō, kua tikina atu ko te pō tonu. Kāre i kōrero a Noio, Engari i āta tikina atu ko te pō me te mārama ko ia te kaiari i te rā, nē, ērā kōrero katoa. Nō reira e kōrero whakamārama mō ngā āhuatanga i pātuki, i pā rawa ki ō tātou tupuna i tērā wā. Koirā hoki te uanui o ngā whakataukītanga kōrero. E titiro ake ana, kaua ki ngā kupu anake. Ko te kupu tēti o ngā mea nui, engari ko te kātū, ko ngā kātū kupu ka whakamahia, inā ko ngā momo kupu ka whakamahia, ko te pō, te rā, nē, ērā, ērā whakaaro ērā, me te titiro anō i runga i aku kōrero, ki te wā, e aha ana a konā, a, a Pariaka, a Taranaki i taua wā rā, o, e, e tino tāmia ana, a uta, a tai. i taua wā rā. Nō reira, kia, kei roto a koe kupu itiiti noa iho, kupu ruarua nei, ēnei, kei roto rawa ko te ngako o ngā whakaaro. Nō reira, kia karanga mai rā e te kōrero. Karanga mai e te kōrero i takea mai i ō tātou mātua, ana, ai wānangatanga mā tātou. Ai tohutohu hoki ki ko kore kaua hoki tātou e pērā anō, kia kaua anō tātou e hoki atu ki ērā kātū āhuatanga anō. Nō reira, e te iwi e, tēnā koutou, pupuke te wānanga tēnei, Korimako o Taranaki, 94, Tāwaru te iarere, e wai ake nei, he kōrero mō te taonga, ngā taonga, e, e taonga ko kōrerotia e au, wai ake nei. Kia mau, kia mau, kia piri, kia piri. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E tū e te ware ko koe te taonga. E tū e te ware ko koe te taonga. Tāne waka marumaru, tāne waka piripiri, tāne waka kotahi i te tangata tū mai. I roto i tēnei wānanga, o roto i ngā wānanga o Pupuke te wānanga ana ko Tauri ake nei, ko kōrerotia ētehi o ngā tino wānga o te ware. Tēnei wā kua aua whakamua te aere o te ware, ki te roro tonu, ki te maau tonu o te ware. Ko ngā amo, e rua ngā amo, ko tētehi kei te taha katau, a ko tētehi kei te taha maui. Ka pai? Nā ēnei amo, ko ngā waewae tonu o te ware, ka tae. Ko runga i ngā whakairo oti anō, ko te mana o runga i ngā, o ngā, ā, o te ware, o ngā amo nei, koia tērā, te nuinga o te wā, he kaitiaki, he atua rānei, ā, he taniwha rānei nō taua rohe. Nā, koirā tōna kaupapa. Tā te mea ko te tino kōrero o roto, te tino ngako o te whakaaro, kia amo ia, arā, āpai, ā, tia te ware e ngā atua nei, e ngā taniwha nei, e ngā tupua nei, e ngā tupuna rānei. Nē, nē, nō reira, koirā ngā amo. Kei te wai tonu i te kaupapa o te amo. Ā, kua tū kē te pou mua, ko kōrero kē au mō konā. Te wāhanga tuarua i kōrero māku ko ngā mai'i. Koinei ngā mai'i. Nā, ki ētehi kōrero e parirau ēnei. He parirau ēnei, ngā mai'i o te ware. Ā, he nui ngā whakairo ka tau ki konā. Kei ētehi iwi ko ngā apu me ngā whānau o te rohe. Ā, kei ētehi iwi ā, ko ngā maunga o te rohe. Kei ētehi iwi e kōrero kē atu, engari koia tērā he whakapapa tonu ngā mai'i, nē. Nā, i a au e kī nei, e, e manu, e parirau, nō te manu ngā mai'i, Ko te manu e kōrerotia ana, ko te koruru, ko te ruru tonu. Ko te ruru tonu. Nei, kei ētehi ware, ko taua ruru rā, he ingoa tōna, ko te ingoa tonu o te ware. Ko te ingoa tonu o te ware kei reira, ne? Ā, ā, ko te kōruru, koia oki te manu e titiro ake ana ki te āpōpō. Koia oki te manu, he manu kaitiaki ai, hei tiaki i te ware, hei tiaki i ngā tangata o roto. Ka mutu ka piki ake ki te tekoteko, koe ia tērā, ā, e toa taua i ētehi wā taua tupuna rā. Engari kei ngā kōrero tērā hapū, nā e tū mai ana ia i mua. Nā i roto i ētehi atu o ngā kōrero ko taua tekoteko, ā, koia te tupuna o te kōruru, nē, e te kite. Ko raro iho te, e anei, o te poumua, o te poukaiawa, ko tērā tupuna, Tuere te mokopuna a Te Koroeke, nō reira me pene, ā, ki ētehi ware, ana ko te tekoteko te koro, ko te kōruru tana uri, ko te, ngā, te tupuna, ngā tupuna rānei, kei runga i te poukaiawa, te pou mua, ā, koina ngā uri mokopuna a Te Koruru me te tekoteko, nē, e kitea. Nō reira, koia tērā ko ngā taonga ā, i toa ake ā, ki a koutou i tēnei wā. Me te mārama i te iwi, kei ētehi iwi ētehi kōrero kē atu. Oti anō, koinei ngā kōrero kei a au, hei ariki, hei o ki runga i a tātou, karanga mai, karanga mai, karanga mai. Ko wai e karanga ake nei? Ko Te Korimako o Taranaki tō tātou manu, ki o 14 tāwaru te iarere, Rauru Broughton tēnei e kōrero nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ko te wā i tēnei, ko te puna tēnei o ngā kōrero tupuna. Nō reira e toru ngā kaupapa ku kōwiriwiria mai e au hei take kōrero ki tātou e te iwi e. Koia rā tērā ko te wā a ngā tuatahi ki tēnei kōrero kai mānga. Ā, kua puta rā te pātai, e aha te kai mānga? Ā, tēnā, anei te tauira. Ā, e mihi ake ana ki tērā tohunga, ki tērā tangata mōhio, ā, koe ia i kainga e ia te mānga a ōna tūpuna, e aha te mānga nei? Ko te kai mānga, koirā te, e kōrero ana mō te tino mōhiotanga o ngā tūpuna, ngā mōhiotanga kaua o te whenua, engari ngā whenua a ngā kōrero o te rangi, ngā kōrero tupua, ngā kōrero tawhito o te rangi. He tangata i whāngaia ki ngā karakia tapu, ki ngā kōrero o ngā taniwha, o ngā kēua, nā, he tangata i wāngaia ki te kai mānga. Ko te wānga ki te kai mānga, he kōrero mō te tētehi atu waka marama o te kai mānga, koia tērā ko te manu, nē? Ko te manu ka haere ki te kimi kai mā ana pīpī. Ka tae, ka haria atu e, e, e kongakonga noa iho. Nā ētehi wā o ētehi manu, ana ka oromia te kai rā. Nā, ka riro mā te puku, mā ngā kōatu o te puku e, e, e ngaungau. Ka tae ka ruaki, ka ruaki, ka, ka ruaki te manu rā, ko aua kai rā e kai mā ngā, mā ngā, mā ngā pīpī. Nā, koia tonu te tauira, koia tonu te tauira o te kōrero kai, o, o, o te kai māngā nei. Nā, ka whakaokia mai te puku, mai te wānanga, nē? Mai te puna o te wānanga kei roto i te puku. Ana ka whakahokia te kai rā, ana kai oatu ki roto, ā, hei kai mā ngā pīpī manu. Ā, ko te wāanga ki te kai mānga a ngā mātua, a kāre e pērātia ana, kāo. Engari, kei te oatu ā-wairuatia atu, mai te pou, ā, tētehi kuia koroweke rānei, ana kei te oatu ki tana, ki tana tauira. Nā, ka oatu wairuatia atu, ka wāanga ia, ā, ko te kai mānga ki a, ko ia te kai māka, mānga, te kai wairua, me pērā te kōrero. Kāti, ko tērā kaupapa tērā. Kia tauri ake au i tēnei wā ki tētehi atu kōrero. Te tau 2022, marama o Hepetema, ka mate te Kuini o Ingarangi, Irihāpeti te Tuarua, ā, tērā ia ngā whakaaro e rērere haere ana i tana matenga, kia mihi atu rānei, kia ā atu rānei te Māori. Tuatahi, taku kōrero kei tēnā tangata, kei tēnā iwi te tika. Engari i puta mai tēnei pātai e te nui, me aha rā tātou? I te mea kei te mōhio rā tātou te, ko te kāwana te oariri, ko ngā tūpuna o Iriāpiti e kōuru, e kaiponu, e kaiā, e tāngata kino. Ērā kīngi, tae noa āhua me kī mai tō tātou mōhio ki te Kīngitanga Pākehā mai te wā i a Wikitōria, me tau atu ki reira, ngā tūpuna o mua atu aua. Engari mai a Wikitōria, te Tiriti o Waitangi, eke mai ki tēnei wā. Nō reira, koirā te āwangawanga me te māaraara ēti, oh, e ara tērā i tō tātou kuini, nā rā ngā mahi kino a ōna tūpuna. Ā, ko te kōrero i, ra, oh, he nui ngā kōrero i puta, ēti ka, kāre mō te mihi atu kei te pai, ēti ka puta mai ā rātou kōrero, ā, ka mihi atu nā runga i te mea he kuia, he māmā, nē, ā, ētehi ka kī ko te wairua Māori e kī ana he uri tangata tērā, nō te ira tangata te wahine rā, Ka aroa ki āna tamariki mokopuna. Koira te whakautu tino o te kōrero i tino pai ki a au. Ko tērā wāhanga o te kōrero. Nē. Ko te ngākau Māori e kī ana me mihi. Nō reira, ko au tētehi i tuku mihi whānui, ā, i runga i te ōtaka o te kupu o te uru, i runga i te ngākau Māori. Engari ehara i te mea ko tērā kōrero anake i akiaki i a au, i tautoko i a au, kāo. Ko te kōrero kē a Tītokowaru, Riwa Tītokowaru o Taranaki, nā, ko, i a ia te tauira mōku. I te wā i patua e Tītokowaru mā ōna toa taua, i a Major Von Tempsky, E, ko tōna ingoa Māori ko Manurau, Major Von Tempsky. I te wā i patua ia, patua ki mate. A, te wā i o te, te, te patunga nei, a, ko te ngutu o te manu o roto o Taranaki. I te wā i patua e ia, tēnei toa, nō, nō rāwāhi, ka whakaritea e A'i hei, hei tau i ngā, ngā tūpāpaku. Nā, he nui ngā tūpāpaku, Pākehā nei, nā, i runga i te ahi nei. Engari, ko te mahi a Tītokowaru e hoatu i a Manurau von Tempsky ki runga rawa o taua a, aupūtanga, aupūtanga tūpāpaku. Ka hoatu ko Manurau ki runga, ka tae. E tohu whakamii tērā. Ka rua te mahi a Tītokowaru, ka mihi. Ka mihi atu a Tītokowaru ki a Major von Tempsky i roto i te wairua me te ngākau Māori. Nā, koinā te tauira mōku. Nē, e Māori tonu tātou. Otiia anō, ka waiho e au mā tēnā, mā tēnā, mā tēnā o rātou ake whakaaro. Ā, tērā kaupapa tērā. Ka nuku au ki te kaupapa tuatoru mō tēnei wā, e tātou mā. Te, ā, e tikanga, nā, ki kaua e tapa ia ngā uruuru i te pō. Nā, ka pātai mai, he whanaunga tēnei e pātai mai ana ki a au. Oh, ea, tērā tikanga. Ki kaua e tapa ia i te pō. Ā, bueno, ko, ko tai anake taku whakautu, kei te ruku tonu au ki te, ki te kaupapa. Engari, e rua ngā wāhanga o, o te whakautu. Tuatahi, ko te uruuru e tapu, nē, e tapu ai. Kei, kei, ko te upoko katoa e tapu. Nō reira, ā, ko te pō, koia hoki te kaiari ana i te mate, ā, i te ora. Nā reira whakaaro ake au ki tērā kōrero. Nā, tērā ta, taku whakautu tuatahi ki tērā pātai. Ko taku whakautu tuarua, e whakautu ā-tangata nei. Akoanei pea nge ko te pō, kare koe kaha ki te kite. Nē, nō reira ka, ka aua raruraru ngā, ngā uruuru o te tangata, kai tapa ia e koe tana kiri rānei. Nō reira, koirā aku whakautu e rua ki, ki te pātai puta mai ai. Orooro mai tō ia, kia rere, tū marangaranga, ruku ia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga, mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Te wai ake nei i tēnei wā, ā, e kōrero nā Pouroto Ngaropo o Ngāti Awa, taku whanaunga, e kōrero ana mō te wai kōrero, me ngā tohutohu i waiotia e ōna mātua ki a ia mō te wai kōrero me te karanga. Tino ātaahua ngā kōrero te wai ake nei a Pouroto Ngaropo, he kōrero kē tēnei i opukina i mua, Nō reira, ā, koia rā tērā e tātou mā. Nō reira, e Pou, kei a koe te wā, ka tukuna atu rā, ka whiua reretia e au, ko taku te wha, te wha ki a koe, ana ko atu e au ki a koe, a māu e pupuru, māu e amo, māu e karawhiuwhiu ki te takiwā kei a koe, e tino e te iwi, koia tēnei te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere. Awe nō ka uri ake au ki tēnei kaupapa i te iwi kei te kōrero au ki a Pouroto Ngaropo, he uri nō te ware o Toi Kairakau. Ana, tēnei o tātou karangarangatanga, he uri nō roto i a Te Awanuiārangi, tupuna nō Oki. Ā, ko koe tētehi tangata kua wāngaia e ngā mātua. Ana, ko tētehi o ngā tāngata nāna koe i whakaako ki taku mōhio ki te mau tokotoko. Ā, ko tērā tohunga o te ao Māori, ko Te Irirangi Tiakiawa. Nā, hei hononga ēnei kōrero ki te kaupapa o te wai kōrero me te karanga. E te mōhio hoki au e, e kaiwhakaako koe. ā, e kai whakangungu, ā, ia, e rautaki a au i tēnei wā ki te, ā, mō te iwi tonu o Ngāti Awa, ā, ki te waka pakari i ā tātou nei kaikōrero tama wahine, tama tāne. E, ko te whaikōrero he, he taonga hei, me kī, hei whakaputa i ngā whakaaro o roto, ngā kare o roto, ngā whakaaro a te manawa tonu, ngā whakaaro o te hinengaro, me te whakapono ko ngā kupu ka kōrerohia ka whakahuaina mai e te waha, kai te, kai te ātea o te rangi e tāwēwē ana. Ko ngā kupu ka kōrerotia e te, e te māngai kōrero, e te kākā wahanui o te pae, kai reira kē ngā kupu a ngā atua, kai reira kē ngā, ngā kupu a ngā, ngā tūpuna. Nō reira, tēnā whakaaro, tēnā tuatahi. Uh, tuarua, uh, ko te mana o te whaikōrero, mā, mā te ure tārewa tērā e kawe, uh, mā te iho matua uh, tērā e kawe. Uh, me kī, ko te tāhuhu o te whaikōrero, e mōhiotia nei e tāua e, e, e Rauru. Tuatahi, uh, ko te hunga e ngākaunui ana ki te whaikōrero, uh, me ako ki te kōrero i te reo Māori. Mm. He mea nui tēnei. Uh, ki te kore koe e matatau ana ki te kōrero i te reo Māori, me akona koe ki te, ki ngā, ki te tāhuhu o te whaikōrero. Engari ko te, ko te taumata nui o te whaikōrero ko ngā kaupapa o te rā. Mā konā ka kitea uh, te tohungatanga o te tangata ki te whakatakoto i wāna kōrero ki runga i te marae ātea, mā tōna moho ki te kōrero i te reo. Mā tōna moho ki te whānuitanga o ngā kaupapa o te ao hurihuri, o te ao whānui, o te ao hapū, o te ao o te marae, o te ao o te iwi, o te ao Pākehā hoki. Tēnā whakaaro tēnā. Nō reira, ka hoki atu anō ki te tāhuhu kōrero, mehemea koe nō, nō Ngāti Awa, me, me Ngāti Awa te tauparapara. Anei tētahi tauira. Piki mai rā, kake mai rā, homai te wai ora ki a au e tū te hua ana te moe a te kūhia i te pōpō wai raka i raru ai. Pakitu ana ngā tai ki te rēhē ngā kāpō kāo kaea kāwatea. Mā te whakahua i tōu ake tauparapara ā-hapū ā-iwi rānei, ka moho te iwi whakarongo ki a koe i te hui o te rā te kaupapa o runga i te marae o ki hea rānei te hui tū ai, nō hea koe. Ā, tuarua, he whakaaraara pā ki wētahi, kei mua tērā i te tauparapara. Kei a koe te tikanga. Ā, ko te whakaaraara pā e whakaara ake ana te iwi ki te whakarongo, kua tū mai koe ki te kōrero kei a koe te mauri. Anei tētahi mea whakaaraara pā, te kāinga nei. Aratakina, hī e, haitakina, hī e, haramai au i te mauri o toku waka, o Mātatua he taua, he taua. Te tirohanga o te ure o Awanuiarangi e, hei runga hei raro, hī ha! Hopu taua ki te maunga ko Tarawe, ra ko Rangitaiki ko Rini o Hinematoroa ngā awa e. Awanuiarangi ko Haorau, Awanuiarangi tangata rā. Ko Ngāti Awa e nganguru nei. Au, au, aue, ha. Ko Mātaatua e nganguru nei. Au, au, aue, ha. Hikohiko te wīra papa te whatitiri whakaheke ana mai ki runga o Ngāti Awa e tū ake nei. Ko Ngāti Awa te toki tangata i te rā, e ana te ihi, e ana te wehi, e ana te mataku e, hī! Nā, tērā, tērā tauira, hei whakaaro ake. Kātahi ka, ka, mā roto i tō tāhuhu e, e whai nei koe i roto i te kawenga o tō whaikōrero, nā, ko te mihi ki a rātou. me te hunga o whetūrangitia. Anei tētahi tauira nei. Kimihia rangahaua kei hea koutou ka ngaro nei. Aua ka riro ki tua o Paira, ki te huihuinga o te kahurangi ka oti atu koutou e hika ma e. Nō reira, tērā tauira tēnei hei whakaoho ake te hunga wairua mā runga i ngā kupu kua karangatia mai nā e te maioha, e te tīwaha rānei, arā, te reo karanga. Kua takoto kē te ara ki te taha wairua kua huakina mai kētia e te reo karanga. Ngā wairua kua hoki wairua kē mai. I runga i tō tūhanga ake ki runga i te marae ātea a Tū. Ana, kua hoki wairua katoa mai ngā mate kei runga i a koe, mēnā he tangata whenua koe, kei reira katoa wairua o ngā mātua tīpuna kei runga i ō pakihiwi e noho mai ana. Pērā anō, ara, ngā manuhiri tuarangi kua tae mai ki runga i tō papa, i tō papa areare. Whakahonohonotia rātou ki a rātou. He mea nui tēnei i te wā ka whakamihia koe ngā mate, ngā mate o inanahi nei, inatahi rā, mēnā he mate kāre nō, kāre koe i tae atu, ana ka kite koe te whānau kua tae mai, ana he mea nui kia taea e koe te kaikōrero ki te whakahonohonotia i ngā mate kia mauri wairua tau ai te hunga ora e whakamihi ana te hunga wairua kua whetūrangitia. He mea nui tēnei. Ā, ka tae mai koe, Ka tae atu rānei koe ki wāhi kē, ki marae kē atu, ko ngā, ko ngā wairua o, o, o tīpuna kei runga i au pakihiwi e noho mai ana. Ko koe kei te kawe atu rātou, ko koe te urupā kōrero mō rātou. Ko koe te whakaruruhautanga, ā, mō rātou e kawea mai nā koe ki te whakahono atu ai ki te whare mate o tētahi marae ki atu rānei. Nō reira he mea nui tērā. Me te kaupapa o te rā, me tō mōhō ki te whakahono ki ngā maunga, ki ngā awa, ki ngā wāhi, ki te rohe, ki ngā, ngā ingoa o ngā hapū o tērā rohe, ngā ingoa o ngā whare tupuna, te whare kai, me wētahi whakataukī Mēnā ka haere koe ki roto o Taranaki, arā, tēnā koutou Taranaki waewae hākoko. Tēnā koutou te maunga tītōhea, tēnā koutou, arā, ko ngā uri koutou o, o te, te maunga a Taranaki, tukuna mai ngā manu a Takeretau rāua ko Mumuhau, i aratakina mai ngā waka mai Hawaiki ki tēnei motu. Nō reira, pūtaua ki te maunga he ngarara tāna kai. Ko Tongariro te maunga, ko Taupō-nui-a-Tia te moana, ko Te Heuheu te tangata, ko Ngāti Tūwharetoa te iwi, ko Te Arawa te waka, haere mai, haere mai, haere mai. Ka tae mai a Te Arawa, Te Arawa waka e ngā pūmanawa. Ngā uri o Rangitihi ūpoko whakahirahira i takaia nei te upoko ki te akatea. Ara mai koutou ngā uri o Ratorua Taurua, Rangi whakaeke au Rangi aohia, Rākei ao Kawatapu-ā-rangi ā Pūmoana Tūhau rangi haere mai. Ngā uri o Turi Ariki haere mai koutou nā Turi Ariki ka puta ki waho, ko Tāne Roroa nāna ko Toruranga i mua ka moe, Ia Parehuia, nāna ko, ko, ko Ruahine. Nā Ruahine ka puta ko Takatūtahi, nā Takatūtahi ko Tūtahi, nā Tūtahi ko Te Tahi o te Rangi, nāna te kōrero, waiho mā te whakamā e patu. Reira, kai aku rangatira, ngauri i runga i te waka o Aotea, Turi Ariki, haere mai, haere mai, haere mai. Ngā puhi kōwhao rau, Haere mai, ngā uri o Puhi haramai, te iwi nā, nā, nā koutou taku waka i whanako ki roto o Te Tai Tokerau. Āe, Puhanga Tohorā, titiro ki Te Ramaroa, Te Ramaroa, titiro ki Whiria, Te Paiaka o Te Riri, Te Kawatapu o Rāhiri, Whangaru Papatā, titiro ki te rākau tūpatapata i tū ki te hauāuru, Whangaru Papatā, titiro ki Maunga Taniwha, Maunga Taniwha, titiro ki Tokerau, Tokerau, titiro A ki Rākaumangamanga, Rākaumangamanga, titiro ki Tū te moe, a ki Maunganui, Maunganui, titiro ki Tū te moe, Tū te moe, titiro ki Manaia, Manaia, titiro ki Puhangatorohora, ēi, te whare tapu o Ngā Puhi haere mai, ko koutou wēnā ngauri o Waimirirangi, e, te kuini o Te Tai Tokerau, ki te kore koe heke i a Rahiri, he uri koe nō Tūwharetoa. Nō reira, ā, wēnei whakahonohonohanga wēnei e, e Rauru, ā, āe, ka kite koe, ā, te kete kōrero o te kaikōrero. He aha ngā kai reka kei roto, he aha ngā kai kei roto i tōna hāngi hei kai mō tātou. Ā, tae noa ki te rā, me kī te kaupapa o te rā, me, me, mēnā he, he, he hui mate, he tangihanga, he tohi, he whakatuwhera whare, Ā, kei reira ka kitea te tohungatanga o te tangata whakatakoto i ōna kōrero ki runga i te marae ātea. He tangihanga, āe. Ā, pēnei te kōrero nei, E te uri o Tūhourangi takoto mai koe ki runga i te atamira o Hine nui te pō. Āe, ka tae mai rā a Mātaatua waka ki runga ki a koe. E te uri o Tūhourangi, nā Toroa Kuruai Hona Kotahinga o te rā, kua Wanuiārangi ko Rongotangiawa ko Rongomainoho Marangi ko Marumaomao, ka moe a Ruatepupuke ka puta ki waho ko Papawharanui ka moe a Rangitihi ka puta ki waho ko Tūhourangi ko koe e te uri o Tūhourangi takoto mai rā koe i runga i te atamira o Ngāti Taoi. I runga i te atamira o Ngāti, o Ngāti Wāhiao, Tūhourangi ki uta, Tūhourangi ki tai, Tūhourangi mā tao kai, takoto mai, takoto mai rā koe. Nō reira, wēnei tauiratanga wēnei hei whakaaro ake mā koutou te hunga e whaiwhai nei i tēnei taonga ātaahua rawa atu arā te mana o te tāne. Te kawa o te tāne, te whaikōrero o te tāne, te reo, te reo rauriki o te tāne, te reo reiuru tā te wahine. Nō reira, mā, mā te, mā te whakakapi ake, mā te waiata mōteatea, e, ka, ka kitea koe mā roto i, i, i te kawe o ngā waiata, ngā waiata e whakahāngai ana ki te kaupapa, te matatau, te, te matatautanga o te, o te kaikōrero. Mō te mau i te tokotoko, uh, he, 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 anei, anei tēnei tokotoko, um, uh, me moho koe ki wōna wahanga, arā, ko te kakau, arā, ko te, ka, ko te kākāwaha o te kaikōrero, ko te taha wairua tēnei o te rākau, ko te upoko o te kōrero, ā, kai konei te mātauranga o te kaikōrero, āe, ko te tinana o te kōre, ā, te, te tokotoko, āe. Ko tēnei tokotoko, ā, kai konei a Waitaha Ariki Kore, ā, kai konei hoki a, a, a Hine Te Ariki. Ā, he rākau kōrero, he rākau whakapapa tēnei. Ana, ko tēnei pito, ko te pou o te whenua e pou ai tō tū kia tū tōtika ai koe ki runga i te whenua, ā, i a koe e whai kōrero ana ki runga i te marae ātea. Nō reira he, he tokotoko whakapapa tēnei, tokotoko pūrākau. Āe, me, me matua moho koe ki ngā kōrero o tō tokotoko i mua i tō pui, tō, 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 tō whakakōrero i tō rākau ki runga i te marae ātea. Me prakati, āe, me whaka, me, me whakaharatau. Uh, whakaharatautia koe i a koe anō, kia matatau ai koe ki te, te mau, i te piu, uh, e whakakōrero, uh, whakamangopare, uh, whakatoro parawai, whaka o Tāne Matua Katau o Whakatāne Matua Māui. Āe, uh, uh, mā te tokotoko hei whakakanohi, hei whakaarerotia i ō kōrero. Kia reka ai te mātaki i a koe, āe, mā te whiu o te rākau, ka, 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 ka reka mai te, tari, te taringa, me, te taringa hoki o ngā whiu o te kōrero, engari mā te, mā te ātaahua o te karawhiu o tō rākau, te whakakōrero i tō rākau rānei, ā, e pai ai te mātaki mai o te kanohi i a koe e pīkarikari mai ana ki runga i te marae ātea. Engari kia tūpato, kaua e, e tū, ā, kaua e, e tohutohu tōtika te rakau, he, he tohu wero wēnā, ā, i āta hikina ai ki runga ake i te upoko o te hunga mātakitaki a koe e whai kōrero ana. He tohu wero, he tohu matataki. He whakatūpato noho ēnei ki a koutou te hunga e hiahia ana ki te whai te mau i te tokotoko. Āhua tawhito kē atu te mau tokotoko i te mau, mau patu, mau hoeroa, mau tewatewha. Nā te mea ko ngā whakapapa o ēnei o ngā tokotoko nō te wehenga o Ranginui rāua ko Papatūānuku, ā, tokohurunuku, tokohuruātea, tokohurumawake, tohuru, tokohurumawakenui. Koinei ngā tokotoko e, e whā i pouatia ai i raro i a Ranginui te wehenga o rāua ko Papatūānuku ka puta ki te whai ao ki te ao marama. Ko ngā tokotoko o ēnei, āe, e kōrerohia ake nei. Nō konā kē te tīmatatanga mai, te pūtaketaka mai o te o ngā mauita tokotoko ki te kawe i te rākau, ki te kawe i te kauae, ki te kawe i te mana kōrero o ngā atua, ki te kawe i te mana kōrero o ngā mātua tīpuna. Hei whakakapi ake te wahanga mō te, mō te karanga, ko te reo reiuru tēnā tā te wahine, ko te reo ihomariri te reo i Humariri, ko te reo o te wahine nō Papatūānuku, ko te reo o te wahine nō Hineahuone, nō Hinemahuika, nō Hinemoana, nō Hine-i-te-repo, āe, nō Hinetītama, nō Hinepūtehue, nō Hinemakara, nō Hinenui-te-pō. Nō reira, kei a ia te mana, e rua kē wōna mana. Kei a koe te mana o te whare mate, kei a koe hoki te mana o te whare, te whare ora. Kotahi anake tōku mana, ko te kākano o te Atua. I whakataukitia nei o tātou tīpuna, kei te tāne te purapura tapu o te Atua, kei te wahine te papa e whakaahuru, whakatipu ai. Ki roto i te kōpū o te, te wahine, kia tūhono ai te mana atua ki roto i te mana o te tangata katahi ka kīia he tangata. Kei te wahine te kōrero tuatahi, kei te wahine anō te kōrero whakamutunga, i runga i wōna mana taketake, arā, he whare mate, he whare mate, he whare ora, tōna, ā, wōna, wōna mana, me kī. Nā, mehemea he kaikaranga, he kaikaranga koe nō tō marae, ka kōrerotia mātou he maioha. Mehemea he kaikaranga koe mō te, te ope whakaeke, he tīwaha, he pou tīwaha mō te taha whakaeke, he pou maioha mō te taha tangata whenua. Nā, ko ngā, i ki a koe e kawe ana i te kauae o tō marae hei kaikaranga, he kaupapa, he mahi nui tēnā, he honore nui, ahakoa he kaikōrero rānei mō tō hapū, ahakoa he kaikaranga rānei mō tō hapū rānei. He mea tino whaka, whakamīharo mēnā ka riro i a koe tērā, tērā honore nui. Ko te tikanga o te maioha, e toru kē wōna wāhanga hei karanga. Tuatahi ko te karanga ki ngā manuhiri. Me mea ka moho koe nō hea o manuhiri, māmā noa iho, mēnā nō Taranaki, nana, haere mai i ngā manuhiri o te maunga tītōhe o Taranaki ngā uri o Turi, haere mai i runga i te waka o Aotea, haere mai, haere mai, haere mai. Nā, tēnā tauira, tēnā wahine mā. Ōrite, nē, ki ngā kupu ka kōrerotia ai te tāne i roto i ōna whaikōrero. Ōrite. Nā, ko te tīwaha whakautu, karanga mai kia mātau ngā uri o Turi, kua haere mai i runga i te aroha, i raro i te maru o te waka nei o Aotea, Ko mātou ēnei ngā tui koikoi āreke e whakaeke mai nei i raro i te maunga o Pūtauaki he ngarara te kai, karanga māi, karanga māi, karanga māi. Wēnā karakia, karanga wēnā hei whakaaro ake. Āe, ka, ana kātahi ka whakahoki ake anō e te pou maioha. Ara mai koutou ngā urupā kōrero. O ngā whare mākea o Hinenui-te-pō, ngā taonga whakamirimiri o te aroha, e te maunga o Taranaki, kawea mai o koutou mate, whakatakototia ki ngā rekereke o te maunga o Pūtauaki, i konei tātou tangi ai mō ratou, haere mai, haere mai, haere mai. Nā, ko te whakautu o te karanga ki tā te, te pou tīwaha, karanga mai ki a mātou ngā hau e whā o te motu, ngā whakairotanga o ngā mātāwaka i ahu mai i Hawaiki Tawhitiareare. Ko tae mai, arā, te awa o Pātea ki te awa o Te Atua. Whakahono atu ai ngā wai kamo, ngā wai roimata, kia kotahi ai te wai, he roimata ua, he roimata tangata, ki a rātou kua huri, kua tae mai runga i te aroha o te karanga o tēnei rā, karanga mai, karanga mai, karanga mai. Nā, ka mutu. Kei taku tau whanaunga o Ngāti Awa Mātaatua tēnei au te noho nei i raro i te maru o Taranaki maunga i ōku waka i a Tokomaru Kura Aupō o Tino o Aotea. E tuku ake ana i ngā mihi tautoko ki a koe e tautoko ake ana i ngā kōrero mānga i tukuna ai e ō mātua ki runga i a koe. E kōrero nei koe mō te pepeha, e kōrero nei koe mō te tuitui atu, mō te tuitui mai o ngā iwi kia piri kia kotahi. E kōrero ake ana koe mō te hononga, e kōrero ana koe mō te whakapapa. Taonga katoa ēnei kōrero hei manaaki i te iwi, hei manaaki i te tini, hei manaaki i te mano, ka areare atu rā ki a koe. Nō reira kāti ake te wanaunga mātātua pūtaua ki maunga. Karanga mai rā tāua i roto i te wanaungatanga. Karanga mai rā tāua te wāngai ake nei te iti te rahi. Karanga mai rā tāua i roto i ngā kupu kōrero kua puta ake nei. Koe e whakatauira nei, e māmā nei te tuku, e ngāwari nei te whakamārama, ka ora, ka toitū, nō reira e te tākuta, karanga mai koe, e Pouroto e. Pouroto kei te kite ake, āna, i wāngaia rā koe. E ō tāua mātua, e ō tāua taueke o roto o Ngāti Awa, oti anō ki roto o Te Arawa nōki me ngā tini kārangarangatanga. I whakarongo ake rā koe ki te korokī manu me arorō. I rongo ai koe, i kite ai koe i te manu me wati ki te rangi. Ko kite ai koe i ngā tounga o te wā o te Māori i te tau 1984. Ko koe tētehi i haere. Engari i kite kē koia Enare Tūāngai mā, ērā tino a o te ao Māori i tō rātou nā wā. Nō reira, kai taku nui, kai taku raʻi, tēnā rawa atu koe te oaki ake nei, te tuku ake nei, te toa ake nei i ngā kōrero o tōpuna, tōpuna, hei oranga pū, hei oranga taketake. Ka āta i te pai o ēnā kōrero e tātou mā. Nō reira e te iwi e, e wai ake nei i tēnei wā, ā, kua kōrerotia ētehi o ngā kōrero mō Tama Kōrero rāua ko Ina Waiata, e wai ake nei ana ko ētehi atu kōrero mō Ina Waiata, ana ei tāpiri ake, ei tautoko ake i ngā kōrero 94 tāwaru te iarere ko Te Korimako o Taranaki tēnei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nau mai, whakatau mai e tātou mā ki tēnei te wāanga o te wānanga, te reo pōiri a Tamawaine. I tēnei wiki ka kōrero tātou mō tēnei taonga, ko te pepe'a. Ko te pepe'a, koia tērā, ko ngā maunga, ko ngā awa, roto, manga, marae, papakāinga, apū, iwi, waka o te rohe. Koirā tēte'i taonga nui I ako. I akona ko ngā wā i o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi. Tā te mea, ka taea ake aua iwi rā, ka taea e koe te pōiri tika atu ki rātou. E aa te uara i ei ako i ēnei āuatanga? Pai kē kia pātai atu ki aua iwi tonu. Nē? He aha ngā mea mōhio o roto o ngā iwi? Kōrero ki a rātou. I te mea, kei te pai ki te pānui pukapuka, engari i ētehi wā, e kōrero kē atu o taua iwi rā. E rerekē ana ki ngā kōrero kei roto i te pukapuka. Nō reira, me rere atu, me te kī atu, me te mōio, ki te patapātai koe ki te tangata. Ā, anei, tangata. Ō, nō ea ērā kōrero? Whakautu. I rongo a au i a koe e karanga ana ki te maunga o Kaʻurānaki, anā ki te waka o Tākitimu. Ana ka mea koe, Well, anei. Nā tēnei tangata mōio ēnei kōrero mai ki au, nē? Ei pou tautoko, ei pou tautoko ake rā i a koe i roto i tō kimi me tō rapu i tēnei mea, te pepe'a. Nō reira ko te pepe'a te mea nui. Koia tērā, kia ka'a, kia māia, kia manawanui ki te akoako e tātou mā. Tēnā koutou, tātou ta'i, Pai mārire. Kāti ake rā, e aroha tēnā rawa atu koe, e tautoko ake nei i tērā o Pāpā i a Pouroto, ā, me ngā kōrero mō te kōtui atu me te kōtui mai, ka tae, ā, me ngā kōrero hoki mō ngā wā i e tika ana. Āna, kaua ko te ware kai, kaua ko te ware paku, oti anō, ā, haere ake ki te marae, haere ake ki, ki te taha o te moana, ki te taha o te awa, me ērā wā i kawengia atu ai ēnei taonga nui, ēnei taonga ā kura a ō tātou mātua. Nō reira, ērā kupu āwhina katoa, he nui, He nui, he nui. Ā, nō reira, koia tērā ko te wāhanga o Tama Wahine e tātou mā, ā, e whakamāramatia ake ana, ā, me pēhea te kōtui atu, te kōtui mai, arā, me ētehi kōrero, ā, mō ngā wā i akoako me ngā wā i whakariterite. Nā runga i tērā e te iwi kei te kōtangi ake tō tātou nei manu korimako, kō, kō ki te ata, kō, kō ki te aʻiaʻi, ko te kō, kō korimako 94 tāwaru te iarere, kua kōrero a Tama Wahine, ā, wēnō, tēnei te wai ake nei ko Tama Tāne, ā, wēnō, ko Tama Kōrero, e wai ake nei, e wai ake nei. Ka kō te kupu, ka kē te reo, ka ua mai te kōkē e. Kūkū mai te pū, pūpū mai te kū, te kunenga o te kupu e. Pūpuke te wānanga. E tū tama kōrero i ua rā ō kupu ki te takiwā. Tāraia te kapua, Tāraia te nuku, tāraia, tāraia ki ngā kupu o Te Awatumanawa. Nā, kei te iaia au ki te kōrero i tēnei wāanga mō ētehi kōrero tikanga mō te tama tāne. Tēnei kōrero e wai ake nei e tōutou i ō mai ki a au e ōku mātua i a au e tupu ana. Ahakoa kei te rāngona tonutia ēnei, ka rau te waka e tangata, kāo. Engari anei ngā kōrero i homai ki a au, ka mutu, hei toa ki a koutou. Tērā te kōrero ka rongo rā tātou i runga i te marae e mea ana, ā, e manuiri tēnei, kua eke atu ki runga i tētehi marae. Nā, ka mihi, ka rere ngā mihi, ērā kōrero katoa, ātaahua. Kātahi ka puta ko tēnei kōrero, Karanga mai, mihi mai. Karanga mai, mihi mai, mihi mai ki a mātou kua tae mai nei ki tēnei marae. I te wā i ōku mātua, ā, ka kī mai ki a au, kāre e tika ki kī mihi mai, mihi mai ki a mātou. Ka rite tino tika. I te mea kei te tono koe ki te au kāinga o tērā wāhi, o tērā marae, kia mihi rātou ki a koe. Nē? Kei te, i roto i te wairua o tēnei whakaaro, kei te tono koe ki te au kāinga ki whakanui i a koe. Nē, ki Wakanui i a koe. E tino, i puta rā tēnei kōrero i tētehi o mātou kuia, i a ia ka rongo, ka kī a ia nā te wā anga rā, arā, te mihi mai, mihi mai, mihi mai, kāre i te tino tika e ai ki ngā mātua, ō mātou mātua. Nō reira, koirā tētehi o ngā kōrero, ko te mihi mai nei. Mihi mai, mihi mai, kei te tono koe ki a rātou, ki te aukāinga, ki te mihi atu ki a koe. Ā, kāre hoki e, o, ki ō mātou, ā, mātua, kāre tērā i tino tika. Nē. Ā, tērā, tērā, hei tāpiri ki tērā kōrero ko tēnei. I te wā i kōrerotia e au tēnā kōrero, ka puta mai te whakaaro a tētehi o aku whanaunga, ka mea, Tērā pea kei te kī tēnei kōrero, mihi mai ki a mātou, ehara i te mea mihi whakai'i, ehara i te mea kia whakamanamana, engari ko ā koutou mihi e te au kāinga ku utaina ki runga ki, ki te unga whakaeke, ana e mihi ērā. Nā, koirā tāna i kī mai, oti anō e tāpiritanga ā, ki ēnei kōrero. Ka mutu, kei te nuku au ki tētehi atu kaupapa mō tēnei wāhanga o Tama Kōrero. Tēnei kōrero, kua ngaro ngā mate, kua haere atu ngā mate, kua ngaro atu ki tua o te pae o Maumahara. Kua ngaro atu ki tua o te pae o Maumahara. Na, ko tērā te kōrero. Taku mōio, kua ngaro ki te pae o Maumahara, i te mea kia maumahara atu ki a rātou, ki a rātou mā kua wehe atu. Ina ka ngaro atu ki tua o taua pae, te anga nei kua tae atu ki Wareware, ki te wāhi e mōhiotia nei ko Wareware te wāhi. Na, he take whakaaro tērā. Āe, he take whakaaro tērā, nē. Nei e āngai tika ana tēnei kōrero kua ngaro atu ngā mate ki tua o te pae o Maumahara. Inā te mea nei kua ngaro atu ki tua atu o tērā pae o Kuarikiwea. Nē. Kaua kia maumahara, e te mea kua ngaro atu ki tua atu o maumahara. Nō reira, te aka waio e au tērā i ngaungau ma te inengaro. E ngaungau ma te inengaro, tērā kōrero. Koinei tēnei wāhanga o tama, tama kōrero e tātou mā, ā, mā tātou i tēnei wā. 94 tāwaru te iarere, koia tēnei. Ko te korimako o Taranaki, te paororo atu nei, te paororo atu nei, te papao tonu atu nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Tokona te rangi i runga nei, tokona te papa e takoto nei. Ka puta ko te wai ao, ko te ao mārama, ki e wa mauri ora. Nā, tēnei wā ngō pupuke te wānanga ko te tauparapara. Ko te tauparapara. Nā, kia hoki anō au ki ngā kōrero o te tauparapara, mō te tauparapara. Ko te tauparapara ko tōna kaupapa e, e, e paku karakia nei, e karakia. Kia tau ngā parapara, kia tau ngā weriweri, kia tau ngā raruraru, kia tau ngā whakaaro kino, nē? Nā te wairua kino rānei, nē? Warea tana kaupapa. Tēnei tauparapara kua rongo ake tokona te rangi i runga nei, tokona te papa e takoto nei, ka puta ko te waiao, ko te ao mārama. E māmā noa ngā kī. Engari e ōunu ngā whakaaro o roto, e ōunu ngā whakaaro o roto. E hoki ake ana ki te tīmatanga o tēnei ao e mōhio nei tātou. I mua ake o te kōwitiwitinga, o te tūramaramatanga mai o te ao mārama, kua pō katoa te ao. Ko Rangi e piri ana ki a Papa. He kukore te ao mārama, kukore e ao mārama, kukore. Nō reira, ko tēnei tauparapara E tono atu ana e mihi tuatahi, e mihi ake ana ki te rangi e tuna ki a Ranginui, e mihi ana ki te papa e takoto nei ki a Papatuanuku, e mihi atu ana ki a Tāne Tokorangi. Nāna i whakawehe ōna mātua ko Ranginui ki runga, ko Papatuanuku ki raro, e mihi ana hoki ki te ao mārama. I te mea ma te ao mārama e whakawātea, e whakawātea i te uarahi o ngā mea katoa. Nē, ko te rama o te māramatanga, ko te tūramatanga o te ao mārama. Koirā te ōunutanga o tēnei tauparapara. Te mihi ki te rangi, te mihi ki te papa, ka kore mō Ranginui rāua ko Papa Tuanuku, ko kore e ao. Ko kore e ao. Ki te kore mō te tīramatanga mai o te māramatanga, ko kore e ao. Ku kore e ao. Nā reira, nā te, te ruarua o ngā kupu, āna, nā rā te hōhonu, nā rā te tūturu, nā rā te whakaaro pūnui o tēnei tauparapara. Ka tae te tauparapara ko tēnei. Ka tae te tau. Ka tae ka ki e mauri ora. Ka rere ko te mauri ora. Ki runga ki ngā rākau, ki runga ki ngā karare, ki te moana, ki te wai, nē, ki te whenua, ki ngā wāhi katoa. Nō reira, he nui ngā tāngata ku kī, oh, he tauparapara poto tērā, e hoa, arā te ōnu, arā te wā nui, arā te wā roa o te whakaaro matua kei roto. Nō reira, koirā tā tātou tauparapara. E wai ake nei i tēnei wā, ko tā tātou pao, e te iwi e, koutou e pipiri mai nei ki te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, tēnā koutou. Ka rere ake taku maio a ki ngā ringaringa manaaki e. Ka rere ake taku maio a ki ngā ringaringa manaaki e. Ko te paoro o te ata tuia, ko riri ngā manu kapua. Tērā pao e mihi ake ana ki te ata, e mihi ake ana ki ngā manu e kororī ana, e kororā ana, e kōriʻi ana, ka pūao mai ko te ata ki runga i a tātou. Nā, ka pūao mai ko te ata, ko te pao kua rongo nei tātou i te kaiwaiata ki a Renee, ā, e waiata mai nei, Renee Temara, nō Ngāi Tūhoe a Renee, tēnā koe Renee, ā, te waiata mai rā, te waiata rā. Ana, tēnei o ngā pao kua rongo ake nei tātou. Tērā pao e mihi ana ki ngā ringawera, ki te tari o te ora, te ware kai, ā, ki a rātou, ki ngā ringa manaaki. Ngā ringa manaaki, he tino tērā. Ā, taea e ngā wāhine, e ngā tāne, te tuku mihi atu. Nā, anei tētehi o ngā tikanga mō tēnei o ngā pao. Me aere ki te ware kāuta, ka waiatatia ki reira, nē. Kei te mōhio tātou, kei te noho tātou i te ware kai kai ai ngā tēpu, tēnei me nuku atu, me nuku atu ki te ware kāuta, ki te ware tunu kai, tukuna atu tō tika, tō tika ki ngā, ki ngā ringa, ringa ā, āpai o ki muri. Koia tērā. Kāti au i konei, e te iwi e, ā, tino koa ngē nōku, koa ngē nōku, e tīkoakoa ana nā a ngākau, te tuku ake i ēnei kōrero i tēnei wā i runga i a Pupuke Te Wānanga ki a koutou. Nā runga i tērā, tēnā koutou e te wānangatanga tangata, tēnā koutou mō te are mai, te areare mai, te ū mai, te manaaki mai. Nō reira, ko ērā manaakitanga katoa ka whakahoki atu ki runga i a koutou, e te rau ii, e te rau ā, te mana te ii, te wai i te tapu, tēnā koutou. Ka tākine e au ko tēnei o ngā karakia, ana ai a, ana e whakamarumaru i a tātou. Tū whakamarumaru a uta, tū whakamarumaru a tai. Uru mārangaranga te ii, te wai i te tapu o Tuawakarere, kia tau ko te maungārongo, ko te au, au, au pai mārire ki runga i a tātou katoa. Turuturu au i whakamaua kia tina, tina, aumie, uie, tāiki e. Tēnā tātou. I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai.